Ngai. Rawl ka khai lai ka tian ka hmur ka khai chel ka hi ka le hi ka ka khai chel ka lei ka khai chel rumro kha si. Duhsa te bak in rawl ei a si zei tik ah dak ka ziak te lai cu ka hngal lo e. Ka ka he khat dih ko e. Zei si hmanh ah duhsa tein aa rem te lai, holh zong he ka holh kho deuh te lai ti zong kha ka ruat i zei le zong te he Pathian thluachuah lawng te an si dih ko ti te kha hika hin van chim tak hmasa ka duh i Pathian sinah thlacamnak te kan ngei hmasa hna lai. A thiangmi kan Pathian a kan daw biktu nangmah umpi zohkhenh kilvennak le lamhruainak thawng in nihin ni tiang zong Bawipa kan phu kan tawk loin nangmah sin in damnak ṭhawnnak kan hmu i na bia le na hla chung zongah kar a kan hlanpitu a kan sertu a kan hnaktenhtu nangmah na si caah kan i lawm. Na min kan in thangṭhat ko. Maw kan biakmi kan Pa Pathian, hika na biakinn thiang a phan kho lomi zong lamhla an siah lamnai an siah a dam lomi tete zong an um hna i Bawipa, online in na bia le na hla kan i hrawmnak ah siseh, hika hmun ah hin siseh, a thuk tukmi na bia le na hla hi minung thinlung le ruahnak nih cun Bawipa a kher a hlai kho hna lo. Cun Bawipa, ṭha tein kan chim khawh lonak zong tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw a kan sertu nangmah na si bantukin na bia thlua na chuah ciami hi kan dihlak caah a thar in thlua na chuah ṭhan i Bawipa kan Pathian, thazaang thar he tiah na bia kan theih tikah kar a hlang khomi nangmah sunparnak a langhtertu kan si khawh nakhnga nang tu minung kan nunnak ah rian a ṭuan i thazaang a kan petu, fiannak a kan petu rong si hram ko tiah lunglawmhnak biachim buin Khamhtu Jesuh min na sinah thla kan cam nungmi kan Pathian. Amen. Nin he kan dihlak te i hrawm ṭi hna usi tiah Cathiang rel awkah kaa thimmi hi Mathai thawngṭha 20 chung kha rak si lai i a hme 29 in 33 tiang kha a rak si lai. Bible ca aa kenmi caah Biakam Thar ah khan cahmai number kei ka cauk ahcun 30 a rak si lai i a zoh zong kha vun ka zohpi ve u law ti te kha ka vun in sawm hna. 29 in kan vun rel lai. Jericho khua in an i thawh ah khan Jesuh cu mi tampi nih an zulh. Lam pawng i a ṭhumi mitcaw pahnih hna nih khan Jesuh a kal ti thawng cu an theih tikah, "Maw David Fapa, kan zaangfah tuah, Bawipa," ti an au. Mi zapi nih cun an sik hna i, "Dai u," ti an ti hna. Sihmanhsehlaw thang chinchin in, "Maw David Fapa, kan zaangfah tuah, Bawipa," ti an au. Jesuh cu a dir i a kawh hna i, "Zeidah kan tuahpiak, kan tuahpiak seh ti nan ka duh?" tiah a hal hna. "Bawipa, kan mit hung kan damter law kan duh," ti an leh. Jesuh nih a zaangfah hna i an mit cu a tawnghpiak hna i hmakhatte ah khua an hmu kho. Cun amah cu an zul, a ti. Mah hi Baibal ca te hi voi tampi nan rel bal cio lai. Keimah zong voi tam nawn te tiah ka ti ahcun ka palh lai lo. Ka relmi le mi nih an chimmi zong ka theih lengmangmi a si ko. Natein Baibal he khuaruahhar a rak sinak le Pathian bia hi a rak mak tuk tiah ka tinak cu zeidah a si tiah cun ka von rel ve nolh ṭhan ah khan ka ṭap. A ruang cu a sullam kha midang caan si loin keimah caan kaa vun lak tikah khin ka chambaunak zong kha tampi ka vun hmuh tikah khan keimah zong kha thazaang ka la ngai ve i cucaah cun nihin ah hin thazaang pek ve le van cheuh boh ve lo kha ka sia herhnak te kha a si ti te kha van chim ka duh i mah hin Jericho khua timi cu ahopaoh nih nan theih lengmang mi kha a si. Khuahlun taktak kha a si. A liamcia mah hi Jericho khua kan hmuhnak hi Biakam Hlun chung zong a tampi kan hmuh i Biakam Thar chung zong ah cun kan hmuh i nihin ni tiang zong kan hmuh khawh rihmi khua a si. Kan van hngalh ngai bik ding ahcun zeidah a si ti ahcun Israel mi nih an zumhnak in ralhau an bauhnak ah khan ni sarih chung an hel i cuticun an ralhau vialte kha a bauh dih ti kan hngalhnak khua kha a si. Baibal ca hmun tampi ah hin Jericho khua timi hi tampi a um ko i mah cu caah cun keimah nih hin tampi khin ka von langhter hlei lai lo, a caan kha a sau sual hnga cah khan Jericho khua hin atu ah hin. Ah Jesuh Khrih hi mat thla hrawng ah maw silole thonghnih le kum 25 April May hrawng hrang ah khin a cam lai i mah hrawng hrang i khin aa chok lai ti va si seh law atu ah hin thawng hei thei u si law zeidah kan tuah hnga ti ahcun kan dihlak ten OCBC zong ah hin thawng kan i thanh lai i khah zeikhom siah hodah kal kho lai tiah kan i sawm hnga i Jesuh Khrih va ton ding le va hmuh ding hrimhrim ah khin kan kal men cio hnga ti khi ka ruat. E cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Jeru khi Jericho khua kha a biapi tukin kan hmuh ve bantukin cun Jericho khua i Jesuh Khrih he ti i ton ding khin a biapi tuk ah kan ruah ve bantukin zeidah nihin ni ah hin a thar in kan mitthlam ah vun chuang u si ti ka duhmi cu nihin ni nangmah le keimah khua kan saknak, sianginn kan kainak, cun biakinn kan phaknak, kan ṭhut kan dirnak, hika OCBC le Oklahoma hi kan mitthlam ah nihin ahcun Jericho khua a si ve ko timi te kha kan mitthlam ah vun suai ta hmasa u si ti zong ka duh. Zeicah kan ti a si ahcun mitcaw pahnih nih Jesuh Khrih an rak tonnak ka hmun an ca a rak biapi tuknak ka hmun kha kannih zong kan ṭhut kan dirnak ka hmun hi hmun biapi pa Jericho khua bantuk a si ve ti te kha van langhter ka duh hmasatmi a si. I hi hna pahnih hi Luka thawngṭha kan zoh si ahcun pakhat in kan hmuh i Bartimu ti zong in kan hmuh. Asinatein a dang Mark ah kan van hmuh ṭhan ah khan cun pahnih ṭhiamṭhiam khan kan hmuh i pakhat le pahnih kar ah khan cun buai hlah u silaw kei cu hika Mathai chung khan kan van zoh tikah pahnih ti khan kan van zoh ko lai i lampawng ah khan Jesuh Khrih a kal ti thawng kha cu mitcaw pahnih hna nih cun an theih timi te hi van zoh ta rih u si ti ka duh. I mi nih an ti tawn lengmang mi cu zeidah a si tiah cun mitcaw hi Kawl holh in kan chim a si ahcun amin ayung timi mit in von hmuhnak thazaang nakin annih caah cun an thazaang ṭhawn deuhnak cu zeidah a si tiah cun acia ayung an ti theih khawhnak kha. E cucaah cun ka chim tawn lengmang Rangoon ah khin Mehmai Min Chong an timi khi Khawai Chian ah khin a um tikah mah khi LBC Central kam te a si tikah khin hmuh khawh ngai in si lakphak ti dawr zong ah khan an lut lengmang i kannih mission field kan umnak ah hin cun kan khua hi Bodah khua deuh a si ko na an mak tuk ka tinak cu hlasak hi an zuam taktak, hlasak hi an duh taktak. E Pathian Buddhist an si ko na te khan Buddha bata an si ko na te khan zeidah Pathian hla zong hi an duh ngai te a rak mak tuk ka timi si. Mah cucaah cun mitcaw pawl kha hlasa ding ah khan an auh ve tawn hna. Kan va leng ve tawn hna i kan vong lua hin vei siamah ra ti an van ti hna khin cun kannih cu nan inn ah khin e mileng an ra ti cun tin nan ti cio ha mu hi hodah si hnga tiah tin nan ti. Asinaten annih cu siamah te an ra ti cun zeitindah an van ti ve ti cun tin an van ti hi an hmai tu kha ka dang kha an hoi i an hna kha tihin an van ti. E cucaah cun an theihnak kha mitcaw hna cah hin Bawipa nih khuaruahhar in an khuatheihnak kha thlua a rak chuah ve. I cucaah kha hna nih khan Jesuh Khrih thawngpang kha mit aumi zong an rak si lem lo natein a hmu khomi le hoi sinah duhduh in a ṭhu dir a cawlcang kho an si lo natein annih nih an rak hmuh khawh ngaimi cu zeidah a si tiah cun Jesuh Khrih umkal ning le cawlcangh ning kha an rak theih an rak hmuh khawh ve nak kha a rak mak tuk ka rak tinak kha si. Zei ruangah tiah cun Jericho khua hi khuahlunpi tuk a si tiah kan ti. Ca an ṭialmi pakhat ah ka van hmuhmi ahcun Jesuh Khrih aa chawh tawnnak hi Jericho khuahlun le khuathar mah hi an rak hmuhnak hi Jericho khuahlun le khuathar karlak ah hin a si ti a si. Jesuh Khrih aa chawh tawnnak a si ti zong an hngalh i atutan ah hin Bible ca ning in kan van zoh a si ahcun Jesuh Khrih hi hi Jeru, Jericho khua hin Jericho Jerusalem i a va lenh tan kha a si i cu tikah cun hi Jesuh Khrih hi a ra lai, aa chok te lai, a kal lai ti an theih chung cah khin rak bawh hna seh lo. Mah cu caah cun zeidah hi hna nih hin an langhter tiah cun atu tan ah hin Jesuh Khrih hi kan ton bak lo ahcun kan tong ṭhan te kho sual lai lo ti phan ngai khin tlolh bak lo ding, a tlolh tlolh hrimhrim lo ding ti bakin Jesuh Khrih hi an rak i bawh i cucu ton hrimhrim ka herh, ton hrimhrim a hau timi thinlung put he tiah kha mitcaw hna nih khan an rak i bawhnak a si. Mah hi ka von rel tikah hin ka thinlung khi a ka hriah ngaite. Zei ruangah tiah cun Jesuh Khrih ton hrimhrim bak ka hau, tlolh lo bak ka hau tiah mitcaw hna nih timhtuahnak an rak ngeih tikah hin kannih hi tah nifatin te kan nunnak ah zeidah kan herh bik i zeidah kan hauh bik ti te hmanh khi kan mit atlin kan mit mit nih Bawipa nih thlua a kan chuah i au buah kan kut kan ke kan takpum sa zeizong vialte a tlin buah kan hei ruah lo ning ka ruah tikah khin ka nun a ka hria tuk hringhran nak te zong cu a si. Cun zeidah a si kha an i hngal tiah cun kannih hi midam lo, mi tlamtling lo kan si timi te kha an vun i hngalhmi te kha si. Asinatein mah hin anmah pahnih lawnglawng hi maw mitcaw le mi tlamtling lo an si hnga tiah cun a rak si nemmam lai lo. Kanmah Laimi minung tlawmte lak zong ah hin tampi kan hmuh kan tonmi a si. Cun nihin ni ah hin na mit a au rih, ka mit a au rih ko na tein vawlei cung i ka taksa ka hman chung an zeitik tiang ka mit ka hman khawh lai, ka mit a au lai ti zong a fiang lomi kha si ṭhiamṭhiam. Cu tluk cun kan kam te cio ah hin zawtnak ṭihnungmi a ummi khi a si i Pathian thawngin nihin ni tiang ah hin cun kan mit te a au i asinatein mitcawmi hna nih zeitluk in dah fahnak an ton timi kha a hngalh piak zong kha a har ngaingaimi a si. Mitcaw a cheukhat kha an um ve ko natein zei ruangah dah khaka hmun ah khan an rat ve hnga lo ti hi vun ruah tikah hin an nu le an pa mi ṭhawng ṭha ti le rawl duh tawk in ei awk din awk a pe kho zong an si men lai. An nunnak ah a har ti awk um loin rawl chuan cia a thawmi an duhmi paoh a pe khomi an si kho men lai. Ka duhduh in ei awk din awk a um ko. Keimah he ka mit a caw ko na tein mit a caw lomi hmanh kanmah tluk in ei kho lomi, a ding kho lomi an um lai ti tiang hmanh khin va ruat hna seh law an ei chalom, an din chalom, an khuasak an tintuknak zan ah zan khua hei doi ve ko, zinglei ah khua hei ceu an nih caah cun khua a doi deuh caan le a ceu deuh caan zong hngal lo pi khin an va um natin hnangam huar khin an va um ko lai. Kawl ah hin mitcawmi pakhat tar khi ka rak hngak chung bal e. Mah cucu atu le tu te a ka hal thluang thluan mi he saya mah ni a zeitik cang, suimilam zeizat dah a si timi kha ka hal peng. Nikhat chung an voi zeizat a ka hal zong ka hngal lo. A tam ngai te. E annih ca cun mah khat luk kha a si, asinatein duh le chun zong va si ko seh, duh le zan zong va si ko seh, punghman in rawl ka ei paoh le ka thawh le ka i paoh ah ka dam paoh ah ti va ruah sawsawh ah khin cun zeihmanh seherh awk khi um ti lo. Seherh awk a um ban a um lo bantuk khin ṭhanchonak zong um ve lo. Mah le sining kha mah le khap te i tah khawh lo le cun Lai holh in mah le sining khing i thlai khawh lo ahcun khing i thlai khawh timi a rak biapi tuk he maw? Ka zaw maw, ka dam maw, ka or a fak maw, ka mit a fak maw, ka lu a fak maw, khing kan i thlai khawh lo ahcun a thaizing ahcun zeidah cang lai, kan zual deuh ko lai. Khing aa thlai khomi nih cun atu he ka dam setsai ṭung lo, i ralrin deuh ka hauh ṭung, dam ka hauh ṭung ti kha ruah a si cu aw. Mah khakha a taktak ahcun taksa mit in kan von ruah si ahcun taksa pum ca lawnglawng a lo ko natein thlarau mit zong khin von zoh chih a hau ngaimi khi a si. Mah hihi ka von ruah lio ah hin zeidah ka thinlung chungah a chuak ti ahcun aw keimah zong he Bawipa thawngin US te he ka rak phan ve. Bawipa nih innka te hon ka on piak ve. Ah US ka phak ah za ko. Zei US ka va phak hnu ahcun an holh zong zeidah va thiam theng hau. Holh va thiam lo pi zong in pei rian va tuan khawh si ko cu. Zei va tuah khawh theng lo zong ah zeidah hau food stamp te pei ei awk um ko cu. Hei ti bantuk men in cun siloah kan fale ca zong ah khin ti aw kanmah zong nih zeidah Pathian thawng in ṭah inn ah dah kaw khua kan sak ti zong foi te. Cun motor cung in dah kaw kan tlun in kan kal ti hnangam ngai zong kha a foi te. Vawlei cungah sianginn kainak system a ṭhatnak ka a ṭhatnak ka bik tiah kan ti ahcun ka palh khawh men e. Top 10 tal ahcun a si ko lai cu mu. Cun atuan sianginn kai ruan US minung tampi nih an fuhmi ram a si caah hin hi ram ah hin ka fale sianginn an kai ko hen cu. US ram ah dah ko sianginn kai ti men men pawl khin hnangam foi tuk cu ei. Va tlun ko, va kal ko, rian va ṭuan ko. Cun zei si hmanh ah inn lei ah ka nu le ka pa te zong ka zoh khawh ve ko hna. Ti te punghman sawsawh ah khin hna ngam foi ngai te. Mah ti lawng hin a za maw cun ṭhut deuh cawl deuh kan hau maw, cak deuh kan hau maw, kan thinlung tah a dam maw, kan thlarau tah a dam maw, kan i nuam maw, kan hna a ngam maw, kan ṭhangcho maw ti kha tuak lo pi khin um sawsawh khi a fawi tukmi khi a si. Mah hi hna nih hin an ka hmuhsakmi cu zeidah a si ti ahcun mah ti ning hin cun a rak za lo. Zeite khi dak ka bau e, bawmtu ka herh ko. Keimah nakin a si kho deuhmi, ka nu ka pa nak zong in a si kho deuhmi bawmtu powerful a ngeimi thil a ti khomi bawmtu kan herh timi an rak hngalh kha a rak mak tuk e. Hi hna nih hin an kan cawnpiakmi cu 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 a si. Nihin ah nang zong hi na hna a ngam ve sawsawh sual maw? Kan tlun kan kal ah za ko na ti sual maw? Ka thawh le i thawh caan phak i ka thawh le ih caan phak i ka phak ah za ko. Biakinn kal caan phak ah ka phan ve ko. Ti a za sual maw timi te kha kan nunnak check tu ding ah hin Bawipa nih a kan pekmi an si i nangmah le keimah zong cute cu nihin an a thar in von i tuak ve ding ah hin thazaang a kan petu an si ti te kha von chim tak ka duh i an von au rih mi ahcun maw David fapa kan zaangfah tuah Bawipa tiah khan an ti. Jesuh Khrih kha aa chok cang timi kha an rak hngahmi an rak bawhmi pa kha a ra cang ti an theih tikah cun an um sawsawh maw, lamkam tein an ṭhu ve sawsawh ko maw ti a rak si lo. Zei ruangah tiah cun an aw an chuah i an duhmi te kha an von chim i maw David fapa kan zaangfah tuah ti an ti. Matthai a ngan pakhat a hme pakhat chungah khan Jesuh Khrih cu David tefa, David hrinsor, David khua a si lai timi kha Christmas chung vialte kha chimmi a si cang i sau deuh in ka von nolh ti lai lo. David fapa an timi cu Jesuh Khrih cu a si i hi pa hi zei kan ti lai, kan herh tuk timi kha an van hngalh cah khan aw in an au lawnglawng ah khan mi bupi lak a si cah khan a theih lai ti kha anmah nih cun an i fiang i an aw an chuahnak cu a si. Nang le kei hi Jericho nihin ni kan um kan ṭhut dirnak hi Jericho ka ti bantukin Immanuel Pathian ti zong kha tampi chim a si cang bantukin kan pawng te Jesuh Khrih aa chawh aa leh lio ah hin nangmah aunak hi a herh, keimah aunak hi a herh. Lampi cu a si ko ee, na pawng te um ko, ka pawng te um ve ko. Asinain kan herhmi kha kan chimh a herh. Kan au a herh. I cu tikah cun mah hihi kanmah lei kapin kan au ve nak kha Bawipa nih a rak duh tukmi le a kan ser tukmi te kha a rak si. Cucaah cun nangmah le keimah zong nihin ni ah Bawipa hi kan auh tikah hin thla ka cam ve ko, ka chimh ve ko, ka au ve ko, ka. ka ti pah ve ko tiah na ti lio ah hin rawl einak thlacam men bantuk i kal pah hnor phun ih lai te luvan khun tak ke kal pah hnor phun hon thawhka te hoi hna hin cun zeidak nan va lawh cio hnga khuk aa bil manh mi he pa zeizat dak nan va si cio hnga le a inn ah kaa bil manh lo ah tiah rianṭuannak te tal ah khin kutte aa sih ta mi le motor chung te tal ah kutte aa sih tak mi khi pa zeizat dak nan va si hnga e mah tiang kha cu zei kan ti lai a ṭha tuk ve a ṭha tuk ve ko na tein mah nak nakin kanmah le kan siaherhnak taktak kan tonmi thil taktak cun kan piahtana kan ti lai maw kan piahtana taktak cun silole kan i lawmhnak taktak kha Bawipa ti chimhtaknak ah hin van tuak hmanh law mah hin biafang zeizat dah um tiah cun Laiholh in kan relmi a si caah khan maw David fapa kan zaangfah tuah Bawipa ti sa ko cu 11 12 hmanh tling lo. Maw David fapa kan zaangfah tuah timi kha vei an ca hin cun kan ca zongah caan tampi a lami zong a si lo. Natein kannih nih cun kan i harh taktak. A saupi lo ahcun ti khe maw kan va ruah hnga maw cun asiloah kanmah kan chungah hin maw duhnak taktak le siaherhnak taktak le Bawipa bochannak taktak le Bawipa chimhnak taktak le Bawipa theihternak taktak le Bawipa aw an ngaih duhnak taktak kan ngeih lo bia dah a si hnga timi he zei kan ti lai nanmah tu nih khan nan i hngalh deuh cio lai nanmah nih nan sum kha nan i nan i tah deuh cio lai zingka thla na camtak mi kha a tawi a saunak man in na thinlung tak in Bawipa he te nan i pehtlaih tak mi le chun a si zongah zan a si zongah khakha Bawipa nih khan a rak kan ruahpiak deuh timi te kha hika zawn hin von langhter ka duh e. Mah cun mah bia an chim dih bak ah khan zeidah a ra colh tiah cun mizapi nih an sik hna, dai u an ti hna. Bible cacang dangdang gospel a dangdang ah khan cun a biacang tete zong aa dan ding um ko na tein dai u tiah khan an ti hna, an thlauh hna timi te kha kan hmuh. Mah hihi Jesuh Khrih nih ngakchia pawl thluachuahnak pek dingah an nu le an pa nih an rak ratpi hna lio zongah khan zeidah kan hmuh ve Mathai 19 13 14 chungah khan kan von hmuhmi cu an rak thlauh hna. Jesuh Khrih zultu pawl nih khan an rak thlauh hna ti kha kan hmuh ṭhiamṭhiam. Naten zeitindah ti tiah cun Jesuh Khrih nih khan thlauh hlah hna u. Hi ngakchia hna hi pei vancung pennak muisam a langhtertu an si cu tiah khan a rak ti. Mah cu bantuk ṭhiamṭhiam cun atutan zong ah hin von thlauh kha an si ṭhan tikah nangmah von i siter hmanh mit a hei cawt rih a caan ahcun hruai na hauh caan zong an um lai cu mu ei din awk pek an herh caan um lai mah khakha a thlautu hna kha a dawtu hna cia a bawmchantu hna cia zong kha an si lai lo tiah chim khawh a si lo. Minung kan nunnak ah hin kei zong hi caan saupi cu zei zei he dah ho he dah ka rak ṭih ngaimi an si ti ahcun ka nu le ka pa he an si. Ka nu le ka pa he rian an ṭuan bak. Mah cucun khi an an kan zohkhenh dan khi hoi tluk in cun a ṭha kho lem lai lo na te khin an retheih tuk te hna zong kan hmuh. Cun anmah ca caan hmang loin kanmah ca lawng te caan an hman tikah khin ka nu le ka pa he keimah rian ka ṭuan khawh hlan anmah kutke lawng ka to hlan cu ka ṭih bak hna. Ka upat hna zong khi a si chih lai i a ṭih bak in ka ṭih hna. Anmah nih cuti cun siseh an timi kha lonh khi ka ṭih ngai te. An bia kan ngai dih tinak cu si lo hoi. Ṭih le bia ngai timi aa khat lo cu le ma. Kawl holh cun ka lun san ngam hna lo ti ah khin a langhter Lai holh cun ka lonh ngam hna lo, ka al ngam hna lo tiah kan ti lai cu. Khati bantukin kan cungah thil ṭha a tuahmi pawl zong kha an si men lai i hihi mitcaw pahnih hna zong kha kha bantukin an pawngkam mi nih an van thlauh hna tikah khin zeidah hika zawn ah hin van chim ka duh tiah cun thla na cam tikah aan dawntu sawsawh lawnglawng kha ka chim duhmi si lo. Pathian bia na theih khawhnak hnga dingah Pathian he tiah naa pehtlaih khawhnak hnga dingah cun thla na cam khawhnak hnga dingah Bible ca na rel khawhnak hnga dingah khin dawntu tampi na ngeih caan um ko lai. Nek ngei in an in don zong kha si theng lai lo. Asinatein thil pakhat khat nih khin rian biapi tuk zong nih an donh caan um men lai. Zawtnak zong nih an donh caan um men lai. Mah cucun si khawh lonak a phunphun nih an donh caan um men ko lai. Mah khakha mi nih an kan thlauh ti lawng ah khan si lo. A phunphun in tukforhnak tiah kan ti lai maw? Dawnkhantu thil Bawipa he tiah kan i ton khawhnak hnga dingah kan ṭhan khawhnak hnga dingah khin thil tampi a um i daithlannak zong a si ko lai. Cun zuam lonak zong a si ko lai. A phunphun in Satan nih a kan ṭemṭawnnak zong kha a si ko lai. Dawnkhantu tampi um ko lai ee. Mah cun a ṭhangcho lo dingmi cu zeidah kan si tiah cun ngol bak khi si. Dawntu kan ngeih ah khan cun mah kha thil pakhat kha kan i sawnhter i kan ngol cang ko. A bianabia ah phone nih an suai tiah ta ko ning silole kem nih an suai silole hmawmkhai nih an suai silole keimah in ka chim si ahcun dum le hau le pangpar te hna nih a ka suai tiah te ve ko ning zeidang zong tampi khi va um rih ko lai mah kha kha a kan suaimi paohpaoh pakhat kha a luan cang ti kan hngalh cang hnu ahcun ka ngol lai ti na ti ngol sawsawh na ngol ahcun na ngol kho nemmam lai lo. Mah kha kha na tuah lio te ah khan thlen a hau na tuahmi kha a dang in thlen hau. Kem nih an suai a si ahcun mah kha kha kem na tuai cawn tawn caan ah khan zeite dah ka cah ṭhahnem lai Bible carel na zuam tuk rih lo hmanh ah khan hla tal ngai hnak tuah. Ti bantuk pakhat khat kan saiwin sa lo bikmi si lo kan saiwin sa deuhmi kan duh deuhmi pakhat tal khin van thleng tu si mah kha kan thlen hnu khan a dang kan zuam deuh lomi pakhat khan tin von luhter ṭhan hnak hmanh u si. Mah kha kha dawnkhantu kan ngeih lio ah khan ngol si loin thil dang tuah thlen e ti kha a hau e. Hika zawn ah hin a fiang tukmi cu thang chinchin in a ti. Thang chinchin in maw David fapa kan zaangfah tuah Bawipa ti an au ti kha bia ka hlei khat te khan nolh ṭhan. Van tuak hmanh u. Thang chinchin in ngol tu ngol bak loin ngol lo kha rak biapi tuk. Makhat cu na lungtho ko lai. Na lungthawhnak pakhat nih aan donh. Pakhat nih khan a phiat sual. Nungak ca cun tlangval zong si kho men, tlangval ca nungak zong si kho men. Cun a cheukhat cu zei dangdang zong kha kan ngei kho men dawnkhantu. Mah vialte a kan dawnkhantu thil chung khan ngol chih lo tu in zei kan ti lai a kan dawnkhantu a um ai tiah ngol si loin thang chinchin khan an au ti annih kha cu Jesuh Khrih kha an au ca aw in an au mo aw in an au i mah kha kha aw a si lo hmanh ah khan atu nai te ka chimmi zeitin in dek na thlenmi te pakhat tal kha cu a um kha a hau e Johan cakuat pakhat a ngan a ngan panga a me hleilin hleinga chungah cun zeidah kan hmuh tiah cun amah duhning in kan hal ahcun kan halmi paoh kha a kan pek hrimhrim lai ti ti kha kan zumh caah Pathian cu ṭihnak zeihmanh um loin kan fuh ngam. Cun kan halmi kha a kan theihpiak ti kan hngalh ahcun kan halmi kha a kan pek ko cang ti zong kha kan hngalh fawn ti. An zumhnak bakin an hal i zumhnak bakin naih khawh a simi zumhnak bakin pehtlaih khawh a simi ṭih awk zeihmanh a um lomi i phuhrun awk zeihmanh a um lomi kan nunnak kha cuticun Pathian he tiah kar kan hlanṭi ding kha hi hna nih hin an kan hmuhsakmi a si i Mitcaw mi an si ko na tein khi ṭihnak zong kha an ngei lo, phannak zong kha an ngei lo. Zei ruangah tiah cun an caan kha an i hngalh. An kum an ṭial lo natein an kum zong kha an i hngalh ve lai cu si lo maw? Atu tan ah asilo ah hin cun ka kum zong a luan tuk ve cang sual lai. Ka caan zong kha a luan tuk ve cang sual lai ti kha an i hngalh tikah khan ka kha thang chinchin in an au ngamnak kha a si. Nang zong dawntu pakhat khat na ngeih si ahcun ṭhawng chinchin in i nek ko law oih dang nak hmanh in ralṭhat a herh si ahcun na ralṭha deuh law oih dang nakin toidor a herh a si ahcun toidornak kha i zuam deuh law oi dang nakin i hnek na herh si ahcun i hnek deuh law oi dang nakin pek na herh a si ahcun pe deuh law oi dang nakin chim na herh deuh a si ahcun chim deuh law oi dang nakin tuah na herh deuh a si ahcun tuah ve ko hmanh law timi kha atuan takpum tlingmi hmanh an si lo mitcaw nih dah an kan cawnpiak cu hi ka hin mah hi mitcaw pahnih hna nung rih hna seh law tette rak khan hna seh law kan mitthli he dah kan ngaih len hnga cu u a si khe ṭung tiah khin dah kaw kan i tuak ten kan i tuak tan len hnga cu e cu caah cun zeitin dah a si tiah cun Jesuh nih khan zeidah kan tuah zeidah kan tuahpiak seh ti nan ka duh tiah a van ti ko hna. Khati an au tikah khan cun Jesuh kha dai tein a um ve ti lo. Jesuh nih khan thlauhla hna au ti an aw kha rak theih tikah Jesuh kha khutut ti a dir a ti cu mu. Mah kha an kal lio ah khan Jesuh a dir ti cu. Mah ani cu Jesuh Khrih cu a dir a thawngṭha a chim pa a si lo cu bawmh an halmi kha. Mah ti lam a kal cuahmah lio ah a si. An au thawng te theih tikah cun thin a dir i mah kha aw lei kha dah kaw Jesuh nih a hna a hoi ve cang cu. Mah cu caah cun kan au ko a si ahcun kan ngol lo ko a si ahcun kan i hnek ko a si ahcun Jesuh Khrih a kal lio mi kha dah kaw a dir oh an au bang zeidah an duhmi si hnga tiah dah kaw a hna a kan hoi cu. I ka ti tikah hin mi ka zawn ah hin mi cheukhat nih Bawipa phaisa tampi tiah kan au hnga i asinate cun kanmah duh ding ma si maw aho duh ding dah a si timi kha a toi deuh zong ah khin kan von zoh te ṭhan lai i a biapi bikmi cu Jesuh Khrih kha a kal lio ah lanhtak loin kan thlacamnak aw kan aunak aw kan herhmi vialte a kan theihpiaktu dingin kannih nih auhmi le Jesuh Khrih karlak ah kan i pehtlaihnak te kha hika lei le hika lei aa tongmi te kha nihin ni tiang Bawipa nih a pehzulhmi rian a si ti te kha van langhter ka duh. Cun Bawipa kan mit hong kan damter ko law kan duh an ti. Tuan deuh ah ka chim bantukin hi hna nih hin an hngalh bakmi cu ka zaw timi kha si. Jesuh Khrih zong nih Luka a ngan panga a hme 31 32 ahcun a dammi nih sibawi an herh lo, a zawmi lawnglawng nih an herh. Sualnak kan ngei lo tiah aa ruatmi hna kha i ngaichih u ti awkah ka ra lo. Misual mi tu kha i ngaichih u law ti awkah ka ra. Phaisa le thilri suingun an hal lo. An herh tukmi tu kha an hal timi te kha hika ah hin langhter ka duhmi a si. Mitcaw hei ti bantuk cun zei dangdang kan dam lo ti bantuk zong he a caan ah cun khi sualnak he bantuk khin tahchunhnak kha a pek tawn. Naten kan fian khawhnak hnga ding ah hin thlarau dam lo thlarau dam lo he zong khin a von langhter i von tahchunh ka duhmi a si. Cucaah cun mah hi ka hin annih nih an hei ruahmi cu suingun zong an von hal lem lo, inn ṭhaṭha zong kha an von hal lem lo, phaisa tampi zong kha an von hal lem lo, nungak zong an hal in tlangval zong an hal lo i fanu fapa zong kha an hal hmasat lo i an herhmi te cu dam kha a si. Ka dam ve photphot ko a si ah khin cun timi tu kha biapi bik ah an chiah. Cu nih cun tuan deuh ka chim bantukin kan thlarau a dam photphot ko le Bawipa he tiah kan i pehtlaih photphot ko. Bawipa he tiah kar kan hlan ṭi ko a si ahcun timi te kha annih nih cun fiang tukin an rak hmuh i kanmah zong an kan cawnpiakmi a si ve. Nangmah le keimah zong kan thlarau Bawipa he ti aa pehtlaimi le Bawipa he ti kar a hlang ṭimi thlarau mit aumi kan si ko a si khin cun a rak biapi tukmi a si. Minung tampi nih an ti tawnmi cu hika hin ah anih cu sibuai mit a ngei. Silo mei sibuai timi ah khin mit kaupi a benh lo cu. An hei langhtermi cu zeidah si tiah cun business mit timi cu zeitin in dah nunnak khuasak tintuknak ah suingun chawhlawn a cheukhat nih cun ṭhak ngan maw ka mongh lai maw sushi maw kan tuah lai maw a cheukhat nih cun Florida lei hoi hna khin cun rian hnih kemh kha a tam ngai e ti zeiti te deuh in dah kan ti hnga cun asilo online ma thil ka cah lai ti bantuk sibuai mit a ngeimi hna nih khin an van tuah ve i a donghnak ah cun phaisa te kha an hon hmuh deuh ve. A cheukhat nih fimnak mit in khua an thlir ve, catang ti bantuk vawlei fimnak mit in mu fale cah zeitin dah ka bawmh khawh deuh hna lai, private sianginn ah maw, cun asilo zeitin dah caan ka pek khawh deuh lai, ka fa he tiah zeitin dah kan i chawnh khawh deuh lai i a ca maw ka bawmh khawh deuh lai maw, a tlun a kalnak maw ti bantuk khin fimnak lei mit in a ra rih laimi kum hra hlei nga an hei chawnh tikah cun he an caan an pek chih ve. E mah bantuk a pemi hna nih khan kha bantuk fimnak thiamnak lei ah khan an hong kal kho deuh ve. Lothlomi nih zei bantuk mit dah an ngeih ve ti ahcun zeiti zeitik caan ah dah rawl ka tuh lai, faruah thawh hlan ah fang kan vorh khawh dih si ahcun kum voi a hong ṭha deuh lai, ni linh ling ah bel ah kan huah khawh ahcun ti kha lothlo mit ngeimi nih khan an hon ngeih ve tikah cun a tam deuh cu kum voi ṭha kha an hon ngei ve. Cu bantukin a dam lo ve mi nih cun zeitindah ka dam khawh ve hnga timi mit te kha an hon ngeih tikah kei zong he mah lei ah hin damnak mit he a caw bakmi ka si ve. Damnak mit ngeimi nih cun zan i ah sikan an ngei, sibawi paruk an ti maw, zan i punghman in ṭha tein a it khomi khe zan zan ihnak sibawi he tiah aa kommi an si ti si cun rawl ei kong ah aa tuaktanmi cu ti le rawl sibawi he tiah khan aa kommi an si an ti. Mah ti bantuk khin ti ṭha te dingmi ca an ngan a dam fawn e ti sibawi ti te hna pawl khin an ti. Mah kha bantuk ṭha te aa tuaktanmi damnak mit a ngeimi nih cun damnak an hmuh ve. Thlarau mit a ngeimi kha ah kei he zei ka si lo e, zeiti tein dah ka fale Pathian bia le hla tein kan kal ve khawh hnga ti thlarau mit a ngeimi nih cun zeitindah hla te kan sakpi khawh hna lai, zeitindah thla te kan campi khawh hna lai, zeitindah Bible te kan relpi khawh hna lai ti kha an van ngei ve hoi e. Kha mit te a ngeimi nih khan cun ning le cang te khan an kum te kha a hong voi ve e. Kan chungkhur khar he a hmaanmi pehtlaihnak zeitindah kan ngeih lai, chungkhar nuam kan si khawh lai timi mit a ngeimi nih cun khati te khan caan kha an vun pek ve. A hnu ah khin kha bantuk tete kha an vun hmuh ve. E cucaah cun annih tu kha cu an mit kha biapi tuk ah an rak chia. Nangmah zong na mit kha atu ka chimmi nin a tlinh a tlinh nemmam lo tam tuk. Zei mit in dah nihin le hmailei kan nunnak khua kan conh lai i cu kan conhmi chungah cun zeitin ten dah kar kan hlan hnga? Atu ah hin a luan bak rih lo. Kan kan ka chungkhat an si. Pakhat nih cun zeitin dah ti ti ahcun atu he ka caan a si rih ko ti, atu he ka caan a luan rih lo, atu he ka caan a atu bak te he ka caan a luan rih lo e, zeizong vialte ka phoih ka thlah dih lai biakinn lei ah Pathian lei ah tiah ti. Thawngpang chia ka theih lak zong ah hin ka chungkhar sin hin thawngpang ṭha khoi ma caan te hin cun Bawipa nih khin a van ka pek ve tawn. Pathian nih velngeihnak a tuahmi hi anmah pahnih ca tiang lawng khan siseh law kan van a chia tuk hnga. A langhtermi cu hi hna zong hi ka zaangfah hna i nanmah zong hi kan zaangfah khawh ve ko hna ti hi nihin ni ah hin cawn awkah a kan pekmi a si. Cun Jesuh Khrih a halmi paoh hi an lawng in an i hlok bal lo, an lawng in an kir bal lo ti cu Luka thawngṭha a ngan 11 chung zongah khan kan hmuh i cucu hal u a ti, kawl u a ti, king u a ti, nan hal ahcun nan hmuh lai, nan kawl ahcun nan hmuh lai, hal ahcun an pek hna lai a ti, king ahcun innka an hon piak hna lai ti a kan timi kha a si. Cun a donghnak bik ahcun amah cu an zul a ti. E annih kha an damnak damnak nih hin zeidah a chuahpi ti ahcun damnak nih hin lunglawmhnak a chuahpi. Cun lawmhnak nih cun daithlannak a chuahpi lo. Lawmhnak nih cun damnak nih cun lawmhnak nih cun cawlcanghnak kha a chuahpi. Kan dam cang ti hnu ahcun hohmanh ih sawsawh in ih si bal lo. Tlawmpal ka dam lo ahcun i ka ka um cia ka umnak hmun ah khin rawl rak ka tu hna seh law ti a seihku ka yin caan zong tampi um. Natein ka hong dam deuh ahcun a zei nemmam cu it law ti zong ah ka duh lo, ka tho ko. Dam a si ah khin cun thawh kha a si ko, an tho ve ko, an zulh ve ko kha hika zawn ah a lang i mah cu ca cun nangmah le keimah zong he a dammi kan sinak a langhnak cu ih sawsawh kha si ti lo, ṭhut sawsawh zong kha si ti lo. Kanmah le kan si khawh tawk te Jesuh Khrih hnu zulhtu kha si ko. Evangelist theng khan Bawipa nih khan saduh an thah piak dih lem lai lo. Bible sianginn kai lawng khan an duh piak dih lem lai lo. Bible sianginn kai zong kha a si ve ko na tein Bible sianginn kai lawng zong in a rak si lo e. Evangelist lawng zong khan a rak si lo e, Khrihfa upa lawng zong in a rak si lo e, rammui kal thengtheng lawng zong khan a rak si lo e. Asinain nangmah le na ti khawh tawk te khan na cawlcanghnak ding kha thil tam tuk a um ko e. Na cawl na cangh ahcun na exercise kha ṭha chin, Bawipa lian ngan sunparnak langhtertu chin kha si ko lai ti te kha hika hmun hin thazaang pek le forhfial kan duh hna. E kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Bawipa zanriah hmannak in kan caan kan peh hna lai.